kaham ke pore di bar sakno sokomorna ni bagoi ta side of di Chini Bangalore ni Takhuk chong baksa Bukhuk chong sakno sakani o hasakano yakari thangpayo sung toma manai abo hai ke samung tango chung tong manai Takhuk chong tai Bukhuk chong borong nono dokari ka kaisa buri nono dokari ka iba kaisa chalang nono dokari ka ya girlfriend ya boyfriend ni problems ka jeni bagai nung dukho nang khatini nung bini bagai nung one suk diki bo tini ano tini bo yakar thangka ba ano tini bo break up khaika no problem ang khanawa bini bo hamya kok saka khana te masa phane kaham kok sarane bagai bas suduk ni jinis no one suk di nung kaham ka pori woi kaham ka education khaye nung doctor ka engineer ka nung kaisa nurse ka nini ma bo busu khushi no boni baka busu proud feel no ang amsu kosto kai samung tango ang ani basajog ni bagai borna pori dine ni bagai ang amsu kosto kai samung tango ang rang chana musu musaya karoi ri kutung chumna musu chumya karoi ri kaham chumna musu ri kaham na chumya karoi ang ani basajog Bangalore pori to ani basla Bangalore pori to doctor khai to engineer pori to doctor pori to ya nurse pori to borna bagai ang income khaya kone ang ani basajog no horo kone tini ani basajog successful ngoi nogo phaya tini bonogo phaya nurse chakri ma ka iba doctor ma ka iba engineer ka iba successful business sakno o hasa kane sokomoroi aboni kono solution da chung manno manya chini kono problem ni solve lang no ungya ang bo mai kai chai to kha salsa ang bo mai kai planning khai ka but ang 2 minute ni bising hai ani Takhuk tai Bukhuk chong khapani mare kiji chong khaklai norok kaham na tong bane hanoi please norok kaham na tonglai jadi joto Takhuk chong joto Bukhuk chong ani taraf se ang norok joto no koi jao norok kaham ko khan nogo tonglai jadi ang belana afsos sung norok ni bas kango ang tini belana afsos kang ma phaika tini baksa borok tini Takhuk chong Bukhuk chong baksa college pori tongo MA khai tongo MSc BSc bebak jaka no pori tongo baksa ba samung tangnani bagai Bangalore thango phataro thango ba phataro baksa ba nursing pori thango bebak borono ang boron bagai wan suka hangke ang sakno bo dukhu ang jago sung tabuk tomno kosto manai sung amsu ke hamya samung tangnani nangka so guys ang tom kokno hamya samung tangnani nangka ini ang tabuk samani norok jotono nukbai kana thamnalo ang bo kokno tuai ang noni bas kango ma phaika tini so phade chung kaisa paithak jorotoi sung khanalaeno tini ni ani auto main lead traffic no so phade hingka joto Takhuk tai Bukhuk chong no ani kaisa koimung chini life bumsuk kimti sedaman joto ni sakang chini life bumsuk kimti chini ma chini baba poila ni simi sawanang chini baba sunu asairina ni bagai borok sak jikon ni simi kotor ngui phayo mature ngui thango 18 bosor 20 bosor kaisa borok poriwaya konoi sakno kaham kai tuwi phayo tani bagoi ang tini kaham poriwaya konoi kaham chakri man khaingke kaham buri ang manai kaham bhik manai educated bhik manai educated buri manai kaham songchar khai manai bagoi chara nismino one shot phaya konai 18 years ungthango 19 20 years 25 years ungui thango borok aphaka tamo kaisa kaham nijini life partner na tuwa konai kaijag mane pore kai cinema suno 9 month suno bohogo tino kosto khaye taki ani bohogo je busada burida ya chalada abang saime jisa pono phaitu bono ani bagoi bono kaham henai chino naithok khaitu bunani bagoi kosto khai borok janane musungo manino mase apono kosto khai tuno sak duniao chuno tui di phayo abo just kaitor bogwani asis bai chung o dunia hasaka phayo chung siawo chuno sidiu chini ma baba chung himnani rungyawo chuno himnani rungdu chuno himnani forongo chung murinani rungya chuno murinani forongo chung kok sanani rungya chuno kok sanani surungdu chuno maichani rungya chuno maichani forongo chuno porasuna khlai diu kosto khaye kam je chakri khaine to kaham kok chakri khaye kone puisa income khoy but je kam khai chanai je hatonoi chanai je nukhungni samung tangoi chanai je khetoni samung tangoi chanai je borok buini hugo thango samung khaye nijini basano
kaham kai porasona khaidiwai taki ang hai kai samung ta khlaituk ang hai kosto tamatuk ani busajok iba ani busla hinoi nijini sakno chaya karoi sakno chaya karoi salamai pharija chaya karoi biscuit chana mujung mon chaya karoi bui hai kai naithok ri chumna mujung phono chumia taki ani busajok no ani busano porasona khaidinani taki ang hai kosto tangthuk hinoi chini ma baba chini bagai wan sugoi samung tango kosto khayu sapung kosto khayu tamni karonoi Takhuk tai Bukhuk song sini karonoi taki ani ma baba ni karonoi chung kaham dunia ma phaituk kaham sikhita mantuk chung haga kosto ta khlaituk hinoi chini ma baba wan sogo chuno kaham education ni bagai phatar hastao di ro bat chung tom khai borok je amsuk kosto khaimani chini bagai 9 mas ani bagai 9 mas bhogotoni o suno kosto khaye ani baba amsu kosto khayo suno porsono khaidine ni bagai suno naithok khaine ni bagai chini life no ujala khaine ni bagai chung sikhit ong na bagai chini FAINAI buskango chung sukhi ing na ni bagai phiaba chung boni je wan suk mani boni je planning khemani boni je imang chung 2 minute bani chung apna barbat khai bere deu chaidaman Takhuk tai Bukhuk song please chini life amsak kimti sung kaham ungani bagai sara jibon kosto khai thobona chung aboni serai tebo chung kaham nai tugo tebo chini kaham na pura khlai maya chung but hamjagnani bagai 2 minute samai na ya Takhuk tai Bukhuk song baksa phatar haste oporina bagai thango baksa phatar haste samung tangnana bagai thango samung tangdi porina bagai thango ma baba kosto kha rang hori tugo no problem kaham ka pori di but sakno sokomorna ni bagai ta sait obdi sakno sokomoroi tabuk lai thangmani 1-2 din ni sakang bo chung khanaka chini Bangalore ni Takhuk song baksa Bukhuk song sakno sakani o hasakno Yakardi thangpayu chung toma manai abo hai ke samung tango chung toma manai Takhuk song tai Bukhuk song chung tomo chini bo problem so chini solve uno sadi do chung ni jin sakno o hasakani sokomoroi aboni kono solution da chung manno manja chini kono problem ni solve lang no ungya ulta se chung tam khai chung thangnai chung to hano Yakardi thangnai কিন্তু যে হাসাকা তোমরা চিনি মা বাবা চিনি ভাই বোন বরনি বাগাই নং ওয়ারা ওয়ান সুকা তিনি কাইসানি নগো খরকতাম বাসাংনাই যত বড় নত ডক্টর পড়ি দিমাইয়া কাম খাইজাই তো নাই রক যিনি কৃষক রক যে সামুং গাঙ্গই জানাই যত বসানো তো খরকতাম বাসানো তো নার্স খাই দিমাইয়া মাসানো তো নার্স খাই দিনাই বলে তাবুক bini basa makham tongo for example tinta basa ni bijungo jotoni okarano bo kaham kai khlaiman ja kasarno roka Bangalore nurse porinen bogoi te masano go pori tongo kintu tabuk o dadi o khortana pori dimaya te barha je parao tongo porine bono thike pori dimaya bini jotoni expenditure boro roho je Bangalore porinen ma rohoru hinke amso kosto kai rang horoi tongo phiaba chungkai sakno sokomor diongai o je boroni tom dukhung nai ang nije chaya karai ang nije poriya karai o okra sanai ang nije chaya karai ani bahano ni bagai iba ani bufai ni bagai rang kamai khai horu baba sanai ani bahasan bagam so kamai khemani umso homani ton bagai ba nijini sakno nijini bosani sakno naithok dine ni bagai kintu boroni kosto ni 2 minute bai finish so chini jibon onek life chini life onek naithok chung all life no naithogoi chung chini aboni kono solution koroi chung suicide khaya konoi chung hamkrai ngai chini am kono dino ungmia suicide khaya chini problem solve ungnai am kono dino ungmia so aboni bokoi joto Takhuk tai Bukhuk song hamya kokno yang di khana dai yang tui rohodi nung kathang tong di nung aboni bichar naituk di nung aboni kaham lamano nung tubona chesta khai di tini bo koroi phano khana tamasap tongnai তিনি বকরি ফোন খানা তেমাসা তংনাই আপন ওয়ান সুকদি তিনি বহামিয়া কক সাকা খানা তেমাসা ফাইনা আনো কাহাম কক সানাই ওয়েল তিনি বহামিয়া কক সাকা খানা তেমাসা ফাইনা কাহাম কক সানানি বগৈ বাস সুদুক নি জিনিস নো ওয়ান সুকদি sakno no naithok khai chung matlang nai
जों आमसो कष्ट खाय जों आमसो जरा फाया करे चिनि लाइफ न जों 2 मिनिट बानो जों चिनि लाइफ न बर्बाद खाना आमसो नायथक जीवन न अब भाइ के उंगैमान अब कासा कानि कक नि बागै अब कासा borok नि बागै आं कबि कक साका हांकै कासा कक नरना आं साय खाना देने आनि sakni ko आं साय खाना देने salsa आं बो माहायकै चाय तखा salsa आं बो माहायकै planning खायका but आं 2 मिनिट नि बिसिंगो आं wan सुगै नेका जे borok ni bagai tini आं ओइजा प्रिस्टानला बागै wan सुखा आं tini o borok no kaham kai tlangnai but o borok no jodi आं kaham kai tlang manja phano ani future tebo tongo naithok tongo tini bo kaisa tebo tongo आं chai tongnai bono no kaham kai tlangnani bagai but ani ukulugo kabangma borok tongo je ano hamjagnai kabangma borok tongo je ano nasingui tongo ang boroni bagai mawan suknai nejini sakno ang 2 minute bagai wan sukaki ani aboni problem solve ungya ang sudo buino dukho chimi riwe mano ang buini problem no ang solve khaimeya aboni kono solution koroi so awon bagai ang botini non baskango mahaga ko kaham sawoi tongo but ang tongnai o hame jinis no chung wan sugya karai chung kaham jinis no wan sugoi kaham samono chung tangnai buini ko khanawai sung chini ma baba no hame sanai chini ma baba no khiboi chung haksala thangnai takhuk song bukhuk song noro kaham tong hangai ang belano khusingo chung joto no khusingo sudu ang simia nini ma nini baba nini poribar joto no buini bosong ni borok tamni amahingya chini bosong ni borok tamni karane amahai unani nangkha tamni bagai chung ta buini saremo mangna sawai tongnai kintu takhuk song tai bukhuk song amahai ta unglai di abani kaisa koimung noni ma baba no rang puisa khorcho khaya kone porinani bagai haksalo ro phatar hastu poridi kaham kai poridi jodi rangni problem kake nung suicide khaye ba nung mahakai hasakani sokomore thangnani abo nini problem solve ungya amo bai ke ang tini hasakani kamai thanga kai ani rang sujagnai no kuno kaisa kok sadi kebon tani help sandi saburiya tonai ba nung kaisa borono ba kaisa jagao nung help sandi ang porina nango ani ma baba sugya angui tongkha ani ma baba thar rang koring tongkha but ang porina nango ang tabo umsu class pori tongo ang tabo B.Ed khai tongo iba ang tabo doctor pori tongo porite ani rang pusedi obab nang thaka so please anybody help me please nung buiteni help sandi bithani nung sandi no problem salsa no kebo kaitor bogban neklai tongo bo nini bagai khoroksa nono help khana bagai borok hote hornai o hasakabo so that's all aboni nini solve but chung sakno sokomora abosini problem solve ungya naithok khai tongnani chini hawo dophawo kaham samung tangoi tongnani chung drugs sawi nijini sakno nosto khainani abo chini problem solve ungya kobor sawi group tongnani suak nungwe group goi tongnani abo chini problem solve ungya chung sakno o hasakani sokomoroni abo chini problem no solve ungya chini ma baba na makhangna sigoi tini kaham pori tongmani jorabo nung kaham ka pori woi kaham ka education khaye nung doctor ungkha engineer ungkha nung kaisa nurse ungkha nini ma baba busu khushing no boni baka busu proud feel no ang amso kosto kai samung tango ang ani basajogni bagai borna pori dinani bagai ang amso kosto kai samung tango ang rang chana musu saya karai ri kutung chumna musu chumya karai ri kaham chumna musu ri kaham na chumya karai ang ani basajog bangalore pori to ani basla bangalore pori to doctor khai to engineer pori to doctor pori to ya nurse pori to borna bagai ang income khaya kone ang ani basajog na rohoro yakari tini ani basajog successful ngoi nogo phaiga tini bonogo phaiga nurse chakri maka iba doctor maka iba engineer maka iba successful businessman ngoi phaiga tini o baba o ma boni proud busuk proud feeling no busuk khushi no tini sabuni karone nini karone but nini 1 টাকা rang bo boni na ya
borok nini ekte karang borok chanani nangya borok jamon khai tong amha kena borok chanai borok jamon khai kamai khai cho amha kena borok kamai khai kono no chawai thanai bas borok khido khuji bisi nango nini khuji borok ni khuji so abo bagane joto takhuk tai bukhuk chungno nini ma babani ashano nirasata khaijadi nini ma babani borosano borosata sabaidi ma babano Naithok khai tonani wan sukdi ma babano kaham khai tonani wan sukdi nung ni jini sakno amai kai kicha kokbai chikonte kokbai kicha rang ni problem khana nung ni problem busung khana takhuk rang ni problem nai financial problem khana ba kicha budgeting khana okay ba mungsa ni lachimung thangmani ba mungsa hamya samung tangjakting khana by mistake mungsa hamya samung tangjakting khana ba girlfriend boyfriend ba baksa so tabuk to tabuni jamana to tongu to amhai kokro bangjiting khana but abuni o problem ni solve ba abuni solution nini kono suicide khaya kone kono problem ni solve ungya kono problem na solve ungya যদি নং হামিয়া কোন বাই মিস্টেক হামিয়া সামং তাংমন তো হাকাই আবার নং মিস্টেক আবার নং চাইতক দিকি আং যে মিস্টেক খামেন আনি ফাইনাই বুসকাং সালো আং তে মিস্টেক খাইলিয়া আং বুসকাং সালো যে কাহাম খাই তারানে মুসে ডাবল কাহাম খাই আং মিস্টেক খাইয়া করে আং Naithok খাই থানানে আনি জীবন লাইফ আবার নং চাইতক দি ইবা কাইসা বরননো দকারিকা কাইসা বুড়িননো দকারিকা ইবা কাইসা চালানো দকারিকা ইয়া গার্লফ্রেন্ড ইয়া বয়ফ্রেন্ড ni প্রবলেম হিয়াকা jeni bagai nung dukho nang katini nung bini bagai nung wan suk diki bo tini ano tini bo yakar thangka ba ano tini bo break up khaika no problem ang khanawa bini sarite ba ang kaham songchar na wai kaham buri nai to ka jane kaham chala nai to ang ka jane but tabu gya jepuru ani education pa ka ang tabu boano dokari ka bole ang te bube dokasi masalia ang boga ani yaprino ang hamya phachungo ang selya ang Naithok phachungo ang ani yaprino sel nai kaham yaprino ang selnai kaham ke ang porinai tini boano jekar jeni karone boano tini yakar thangka ang khanawo bin chrai taibo kaham borok Naithok ungnai taibo successful businessman ungnai ba successful doctor ungnai successful engineer ungnai ba sung financial law ka no problem nin baba kicha problem khana kicha rang pujo horme khana mungsa tane bogo bobo yang chana nango nono borona nango nono do hami angkai tabu nin baba khuji kai tongo nin baba khuji kai tongo amabo kono ya nini ma baba baba dukhono nangoi tongo ki ane busa jugno iba ane buslano rang hormaya umar so ang bo dukho nangoi tongo nin ma baba nung dukho nang ma kana baba dukho nangoi tongo ki an basano ang ibar samung kaham tangoi me ni bagoi iba financial law ni bagoi ang rang hormaya angoi tongkha hinoi nini ma baba bo abono wansugoi dukho nangoi tongnai but nung borni dukho na ka nung nuhya tan boga nini ma baba bo nini bas kanga kono dino afsos ungya kono dukhungya nono sat khuji ka jipro nai ka nung o khuji nuga kono an ma baba khuji ka tongo ane boyo khai rang horiya hene nung wan sogoi tongo kedo amahaya nung thani financial law tongo nini nangoi tongo immediately pusa nango no problem nung sandi buintani kematani health sandi nung siko khaina boga lachi di haime samung tana boga lachi di kaham samung boga ta lachi di nung buintani bikha berdi nang khangkai ani education ni bagai ani kaham future ni bagai ang porasona khanan bagai anu kse rang subaja di jor takhuk tai bukhuk chong nung phaide buini bas kango nini problem solve unai o jaga nini problem solve unai lachi woi tongoi kiri woi tongoi ching mung sabong na ni gore kaham samune bagai ta lachi di chung khogoi chaya ble chung khogoi na ya ble chung hamya samung tanga ble chung drugs nungya chung rape khaya chung rapist bo hinjagya chung drunker bo hinjagya chung sikok bo hinjagya nakaka ang bikhai belui ang chanai nakaka ang buintini sanoi ang porasuna khainai bas nung kaham ni bagai nung wasu ka ni bagai kaham nung joto ani takhuk tai bukhuk song norona ang joto koi jao please hamya samung ta khaijadi am tu hamya samung yang de khana de yang de par khanodi kintu kaham samung yang de khana de bokhro bom dong dawaya konai doni di kaham samuna wan sugni so am sono kok joto ani taraf se joto takhuk tai bukhuk chungno haino hai paithok jorawa norona ang sanani mo joto ro please je kono yaprino sele thak 100 bar wan sugdi dopa hamkrai dopani imang noroksi dopani chi thinang noroksi dopani hamkrai khana kaham ungnai joto norokno tini nung kaisa doctor ngoi pheka hangkai tini nung kaisa nurse ngoi pheka hangkai tini nung kaisa engineer ngoi pheka hangkai abo sabong ba siri dopani borono ungo
Tini nung ya kai ni jaga buini bosong ni borok unai. Nakai ni jaga tu buini bosong borong thani na ma thane hai no hai. Chung rayo buini bosong borong thani thaya kar chung ni thani chini Takhuk tai Bukhuk chuni thani bagai. So ani kok samani chaya to kai ba ani advice to samani chaya to hangkai norok nakar jadi kaham kai jodi ani kok no chaja hangkai ba norok command khai kan ano sadi ki ang je no advice khamani ba no bas kang ang sabai mani bagai norok bahai ma to jaka so ani joto Takhuk tai Bukhuk chono ang joto rok koi jau so amsuno kok hai no hai malani ani next video norok kaham khai to ni kaham korong khai tong ni susta khai tong ni lapai thak surawa ang sau norok hamja ya pirno ta seldi joto Takhuk tai Bukhuk kaham tong ni tab tak le joto no hambai